Minu jaoks on see väga huvitav elamus, ma ei teadnud mitte midagi sellest, mis asja on teed veel TEDx ja veel TEDx Eestis. Ja ma pean ütlema, et see oli mulle niisugune paras väljakutse mõelda, mida mulle siis oleks niisugust rääkida. Ja noh, tegelikult inimene räägib alati kõige võib-olla rohkem sellest, mis tal kogu aeg on nagu tiksub, niisugune lahendamata asi ja minul, ma käin ringi juba 3 aastat niisuguse veidi crazy ideega ühest kohast teise ja otsin omale mõttekaaslasi ja mõtlesin, et äkki TEDx on see koht, kust ma leian endale mõttekaaslasi. Ja selle idee nimeks ma panin Virtuaalse Eesti Akadeemia ehk VEA. Ja ma kohe räägin, mis asi see on ja miks ma arvan, et see täpselt nagu siin selles eelmises Inglismaa loos oli, on tegelikult võib-olla juba hästi teadolevate asjade kokku panemine natuke teist moodi, et poolest tekiks üks uus efekt, võib-olla saaks lahendatud ka siis selle Andres Maimiku 12-aastase poja probleemid. Mul endal on 14-aastane tütar ja tal on umbes samad probleemid. Aga on veel palju teisi lapsi, kelle on uued probleemid. Meil on väga palju lapsi, kes on läinud koos vanematega Eestist ära. Ja kahjuks uuringud on näidanud, et nende vanemad mitte ei taha panna neid näiteks Soomes Eesti kooli. Ja siis, kui nad oleks tulnud Eestisse tagasi, siis noh, neil on väga raske edasi minna. Meil on palju niisugused lapsi Eestis, kes elavad Eestis nagu välismaal, ma käisin Narvas mõnda aega tagasi. Ja seal ma kohtusin Narva koolis lastega, kelle jaoks Eesti oli välismaa. Aga nad peavad eesti keeles õppima, nendel nüüd gümnaasium läheb üle, eks ole, mitmes aines eesti keelele, nad on väga suurtes raskustes, sest neil ei ole seal Narvas nagu kellegagi arutada ja õpetaja on ise ka vaevas. See õpetaja oli avutatud üsna õnnetu, kellega on kohtusin. Samas aga meil on Eestis siin e-ühiskond, eks ole, jõudnud juba, see pilt on tehtud Saaremaal. See on reaalne pilt, see on tehtud kodus, see ei ole mitte mingisugune lavastus. Meil on e-õppe, meil on tiiger hüppanud juba kui mitu aastat, 15 või hüppab, tiiger jälgi on terve Eesti täis. E-õppe kohta on siin õpikuid, on juba tuhandete kaupa on e-õppe materjale, ma vaatasin internetist, kui te vaatate, on mitu erinevat keskkonda. Aga nad on kõik eraldi, iga õpetaja teeb ise eraldi omale. Igas koolis on mõni õpetaja, kes teeb ja palju teisi õpetajad, kes ei tee mitte midagi. Isnad tulevad korra, mõnikord kokku, ma olen ka käinud seal ja kurdavad, et noh, iga üks teheb, aga kokku nagu ikkagi ei jõua veel niisuguse uue koolini, kui nad unistaksid. Meil on e-lapsed. Meil on lapsed, kes praegu juba, noh, ma vaatan oma noori kolleege, enne kui nad hakkavad rääkima. Nad juba suhtlevad arvutiga, nad oskavad juba sealt, eks ole, leida seda, mis need huvitab ja noh, varsti nad õpivad programmeerimist nagu emakeelt. See ei ole nali muide, ma usun, et see täpselt nii saab olema. Ja siis meil ongi see probleem, see Andres Maimiku poja probleem. Paljud lapsed igavlevad klassis. Neil ei ole seal mitte midagi teha, nad on vaevas, samas nad peavad kodus õppima pähe omale tohutulga asju, eks ole. Pähe õpitud asju üles ütlema. Samas, kui nad sellest vabanevad, siis nad olevad arvutisse, teevad seda, mis teile meelib, 4 tundi päevas keskmiselt. Mis nad seal teevad? Nad mängivad, nad suhtlevad, nad teevad igasugu toredaid asju, eks ole, neil on seal sotsiaalvõrgustiku, sulka sõpru, aga see kõik on täiesti teine maailm kui koolis. See kool meenutab, ma kardan neile seda, kui nad oskaks võrrelda, kui nad oleksid näiteks, ütleme, 17. või 18. sajandil juba õppinud näiteks lugema mingil imekombel ja siis lähevad kooli ja koolis õpetaja oskab ainult regilaulu ja muinas juttu jutustada ja nad peavad kõik oma need koolitükid tegema regilauludes. Ja väga paljud lapsed saavad teistpidi albuindeid, sest nad ei jõua järele. Nad tahaks, et õpetaja seletaks veel ja veel, aga õpetaja on juba ära läinud. Matemaatikas ollakse juba kuskil uue mingisuguse keerulise asja juures, aga nendel on veel raskusi kordustabeliga või mõne lihtsa võrrandiga. Ja neil ei ole ka, neil on piinlik küsida, sest nad hakkavad küsima alles siis, kui nad on oma 2 kätte saanud. Samas ka paljud õpetajad on väsinud õnnetud. Sest lapsed on nii erinevad ja peale selle õpetajatel on väga palju töid, kas või see sama e-vahendite tegemine, mis on tegelikult nende jaoks mitte see töö, milles neile palka makstakse. Ja muidugi siis me tuleme 3. probleemi üle juurde, mis seda kõike katab, et õppekavad on ülekoormatud, sest kõik ained on eraldi. Kõik on pandud tunni plaani, 45 minutit seda, 45 minutit teist, 45 minutit kolmandateks ole, nii need 6 ja 8 tundi sellel Andres Maimiku pojal tekivadki, mis ta ära väsitavad.
Neid probleeme tegelikult saaks aidata lahendada. Sest meil on juba tõesti väga palju õpetajaid, kes oskavad neid vahendeid teha. Meil on kõik lapsed, muide kõik lapsed väljavad tõesti väga vähe erandeid, kes liiguvad internetis, oskavad sealt otsida kõike, mis tahes mängleva kergusega sadu kordi kiiremini kui need õpetajad. Ja meil on juba üsna hea pagas, meil on haridustehnoloog. No, ma ei ütle tuhandeid, aga ma arvan, et neid ikka juba on sada või isegi mitu sada, neid õpetakse välja Tallinna ülikoolis ja Tartu ülikoolis ja edasi. Aga tehnoloogid on nagu eraldi, õpetajad, mõned saavad nende kokku, enamus ei saa, lapsed ei tea nendest midagi ja sisu, mida sinna panna sellesse õppimisse, seda teevad hoopis teised inimesed. Mida siis teha? Ja nii ma pakungi välja virtuaalse Eesti Akadeemia. Virtuaalne Eesti sel juhul on tõesti virtuaalne Eesti. Ja akadeemia tähendab seda, et see on terviklik e-haridus. See ei ole mitte üks tükk siit ja üks tükk sealt ja üks õppevahend ühe asja kohta ja teine õppevahend teise asja kohta. Vaid sisuliselt ma koliks, noh, ma oska öelda, poole Eesti koolist virtuaalse keskkonda, selle poole, mida on võimalik ise õppijana nende vahenditega niiviisi omandada, et sa ei vaja sinna vahele seda, et sul on kogu aeg, eks ole, kontakt õpetajaga, sa ei pea minema kell 8 kooli, küll ma vihkasin seda, kui ma olin koolis. Ja kui ma oleks õpetaja, kes peab 8 minema, õnneks ülikoolis ma ei pea, ma vihkaks kooli kõigest hingest. Tähendab, ma võiksin istuda öösel kell 2, teha oma õppetükke ja jõuda edasi, kui mul on teised õpilased, kellega noh, ma sammu ei pea, siis ma jõuan korrata mitu korda seda, mis teistele selge on, aga kui mul näiteks on kõik ammu selge kui oma klassikaaslastel, siis ma oleksin kolmandas klassis, aga juba vaataksin, mis seitsmendas klassis teha. Ma saaksin selle sama, mis meil on eri aineteks jagatud. Niiviisi kätte, muidugi ma ei osaks ise teha, kui ma oleks 12-aastane. Aga oleksid ju siis need samad targad teadlased ja toredad õpetajad, kes on selle peale mõelnud, kuidas sisu nii teha, et näiteks korraga saab õppida, mis on ju loomulik, eesti keelt ja ajalugu ja geograafiat ja võib-olla ka natukene näiteks matemaatikat ja statistikat ja võib-olla veel midagi sinna juurde. Õpetajate jaoks on, ma arvan, praeguks hirmutav sõna, et aineid tuleb integreerida. Nii nagu väga paljude venekeelsete noorte jaoks on ka hirmus sõna, et venekeelset elanikkonda tuleb integreerida. Aga tegelikult, kui me räägime sellest kui lõimimisest, kui kokkupunumisest, kui tõepoolest selle ühise mingisuguse uue mustri tegemisest, mis on tegelikult ju mäng ja looming igal ühele, siis me võiksime lõimida tegelikult neid erinevaid aineid ja mitte ainult aineid. Meil on väga palju asju internetis juba olemas. Eesti Rahva Muuseum tahab oma uue muuseumi poolelt panna internetti. Kirjandusmuuseumis on hulk asju, mis on juba internetis Eesti kultuuri kohta. Meil on looduse kohta juba terved suured keskkonnad. Need kõik oleks võimalik nii lõimida ja tuua see juurde veel filmid ja ma ei tea, rockkontsertid ja kirjanikega kokkusaamised ja mida kõike veel. Aga mida selleks on vaja? Selleks on vaja, et seda kõike teeks tark nii-öelda super õpetaja, see ei saa ole üks õpetaja, see pole ma tegelikult üks kogukond, kes selle kõik mõtestab, kes selle kõik vaja ka nii-öelda ümber natukene seletab, kust neid leida. Ja siin ma tahaksin öelda, igasugune niisugune virtuaalne õppimine, kogu see niisugune väga tehnoloogiline asi ei ela, kui ei ole elavat õpetajat. On vajalik elav õpetaja. Aga see elav õpetaja ei tohi olla see väsinud, oma ainesse aheldatud, piitsutatud, õnnetu. Vaid see peab olema täis uudishimu selles suhtes, mida mujal tehakse, mis üldse on võimalik, mida tema lapsed mõtlevad, mida üldse ta tahaks, et need lapsed teaksid. Ja siin me tuleme selle juurde, et selleks, et jõuda niisuguse virtuaalse akadeemine, mis paneks asju teistmoodi kokku, õppeaineid teistmoodi kokku, lubaks ise seal nii-öelda liikuda vabalt, eks ole. Meil peab olema ka julgust lahti murda kogu see niisugune kooliaegruum, mis on ju kui kaua vana. Me räägime sellest, et kui antiik-Kreekas hakati kasutama õpetamisel kirjutatud tekste, ütles vana Sokrates, et see on maailma lõpp, noorus läheb hukka, sellepärast, et kõige tähtsam on õpetaja õpilase vahetu suhtlus, vahetu dialoog, mitte see, et keegi loeb midagi kuskilt mingitest
ma ei tea, pärgamendi rullidest või, või kivitahvlitelt või edasi. See vahetu suhtlus on tähtis. Me peame teistmoodi mõtlema. Ja vaat siin on ka see sama asi. Selleks me peame teistmoodi mõtlema. See kool, mis hakkas siis sündima, kui Sokrates oli kurb ja õppima hakati pärgamendi rullidelt ja hiljem raamatutelt, see on ju arenenud nüüd 2000 aastat. Sealt on tulnud klassiruumid, sealt on tulnud see sama õpetaja, kellel on alati võim, õpilased, kellel võim ei ole. Seal on tulnud see, et teadmus ja teadmine jaguneb õppetükkideks ja õppetükid jagunevad siis õppeaineteks. Ja kõik see peab siis lõpuks selle sama 12-aastase maimikupoja ja 19-aastase tudengi ja võib olla ka selle 80-aastase vanatädi, kes internetist otsib seda, mis tal vaja on, seal kokku minema. Aga miks ei saaks neid kokku panna teistsugusel viisil? Miks seda õppekava, mis ka praegu on ju jagatud erinevate astmete, ainete, valdkondade järgi, ei saaks vaadata teist pidi kui ühte teadmust, milleni on erinevad teed. Ja lubadagi koolis neid erinevaid teid. Aga koolis ei saa erinevaid teid lubada, sest seal on koridorid, klassiruumid, eks ole, seal on õppela juhataja, seal on seina peal tunniplaan. Ei ole võimalik. Aga erinevad teed on võimalikud ja nad on tõepoolest lahti selles samas virtuaalruumis. Nii et kui me ühendame selle võimaluse, leida virtuaalruumis kõige lühem tee just nimelt selle teadmise juurde, mis mind huvitab, ja seal juba on võimalus läbi Facebooki ja muude selliste keskkonde ka jagada siis seda nendega, kes ka on jõudnud juba samasse punkti, eks ole. Seal arutada. Kui meil seal on ka tark õpetaja, kelle me kaasa kutsume oma teekonnale ja kes meile siis vastab ja seletab, kui meil tekivad probleemid, siis me võiksime tõepoolest jõuda nii kaugele, et selle praegu 12 aasta peale laiali venitatud tõepoolest ikka täiesti tapva sellise noh, kekskasti. Selle asemel me saaksime kuskil, mina küll usun, 5-6 aastaga need asjad selgeks. Ja meil läks tohutult aega üle. Meil läks aega üle selleks, et need samad lapsed tuleksid küll kokku iga päev ja tuleksid sellesse kooli. Ja kool oleks siis see, milleks gümnaasiumi algselt oli. Gümnaasium algselt oli, mis asi? Spordisaal. See oli ju spordisaal, eks ole? Ja me võiksime näha, kuidas moodi lapsed, kes on ennast ära väsitanud öösel kell 1 või ma ei tea, ma arvan, et rohkem ikka öösel kell 1, hommikul kell 7, navigeerides sellest teadmist ookeanis ja suheldes väga huvitavate mingisuguste noh, matemaatika või ajaloo või mingite probleemide üle oma kaaslastega nende samade virtuaalkeskkondade liikmetega, sest kogu asi peaks toimuda muidugi nii, et on registreerunud kõik see seltskond, see on kindel võrgustik, seal käiakse siiski teatud kindla kava järgi ka koos ja tehakse kindleid ülesandeid ja saadakse levelilt levelile nii-öelda. See kõik toimib. Aga sellest väsinuna nad saaksid tulla tõesti kooli rõõmsasti kell 9.11, seal oleks neil trend, seal oleks neil muusikatund, seal oleks neil diskussioonid ja arutelud oma nende ideedega, mille juurde nad on jõudnud, saaksid nad tulla tegeliku reaalse õpetaja juurde. Nad ei peaks istuma niiviisi, et kõik 12-aastased koos, vaid võiks vabalt olla nii, et 12-aastane, nutikas 12-aastane ja nutikas 17-aastane ja võib-olla nutikas 25-aastane õpetaja arutavad asju ja teisalt jälle võib olla ka niiviisi, et selle sama võrgustikuga ühineb ka mõni, noh, ma ei tea, minu vanune, eks ole, ka mina sugugi ei tea kõike. Mul on väga palju asju, mida ma avastan ja mina tuleks ka. Ma olen ka leidnud endale midagi. Mina olen hulk ära unustanud, mis ma õppisin, kui ma koolis olin. Kuigi mu lapselapsed imestavad, et ma ikka veel midagi mäletan. Ma midagi nad räägivad, ma ütlen, aga see on nii, et kus sa tead? Ma ütlen, ma 7. klassis füüsikas õppisin. Ei ole võimalik, et sa mäletad. Mina arvan, et niiviisi oleks võimalik. Niiviisi me saaksime ühendada selle, mida pakub meile see uus keskkond, mida meie targad haridustehnoloogid on kõik juba välja mõelnud. Me saaksime seda ise arendada nendes võrgustikes. Ja samas me saaksime hulka aega ja energiat selleks, et muutuda uuesti nendeks terviklikeks inimesteks, kelleks olid need rõõmsad vanad kreeklased Sokrates ajal, kes pidasid dialoge, arutasid, jalutasid mere kaldele ja mõtlesid välja geniaalsed ideid, mida siia maani veel ei ole kõike suudetud korralikult tõestada. Nii et ühelt poolt rohkem vaba võimalust otsida võrgu kaudu ühisteadmust
ja teiselt poolt siis rohkem seda vaba aega, kus me saame olla tõesti vabad ja loovad inimesed ja koos teha midagi, mis muudab ühiskonna enda mõnusaks ja paremaks. Ei ole sellist lahterdust, ei ole seda tüüpi niisugust rasket võimu, mis on kooliga seotud, vaid pigem on kooliga jälle seotud see sama asi. See on lõbu, see on mäng, see on avastus. Ja mis kõige tähtsam, me saame siia kaasa tuua kõik need lapsed, kes ei ela Eestis, aga tahavad eesti keeles suhelda. Me saame tuua kaasa need lapsed, kes elavad Narvas ja tahaksid meiega suhelda eesti keeles. Me saame kaasa tuua need, ma ei tea, hiinlased, hindud, ameeriklased, ma ei tea, kes kõik veel üle maailma, kes me loodame tahaksid tulla kõik Eestisse tööle koos oma laste ja peredega ja tahaksid enne siseneda Eesti keskkonda ja meid tundma õppida ja meiega tutvuda. Ma arvan, et see võiks olla siht, millel on veel palju tehnilisi takistusi. Mul on hea meel, e-õppe uudiskiri juba räägib, et on asutatud MTÜKAE kool, kus juba on koos noored inimesed, võib-olla seal on Manu ka, kes tahavad just nimelt niisuguse asjaga tegelda ja on leidnud ka ühe ameeriklase, kes küll ei ole mitte päris Ameerika, vaid India päritolu, kes on asutanud Khan Academy, kus ka umbes neid asju tehakse. Nii et ma arvan, see võrgustik tegelikult on ülemailmne ja ma väga loodan, et siin nüüd mul on võimalus, et läbi mingisuguste kummaliste teede need samad KAE MTÜ inimesed äkki ka niiviisi kuulevad minu mõtteid ja võtavad mind ka kampa. Aitäh!